Mala akka Ḥamid Sourir, ça fait plaisir ad d-uɣaleɣ akka ɣur-wen. Ttqeṣṣir mazal, tiseḍsuyin mazal, ncallah ad d-yawi Rebbi lxir. Ɣas c'est une occasion ad wen-d-mleɣ amkan-agi. Dagi i yexdem Yidir, ad t-irḥem Rebbi, la fête. Ata yessali-aneɣ lqedr-nneɣ, ad t-irḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi akk wigad yemmuten. Ataya deg umkan-agi i yexdem la fête. Atnaya les tribunes-agi, yeɛni asmi yexdem la fête ur tettafeḍ ara anda ara teqqimeḍ. Ça fait plaisir. Yessali-aneɣ l'honneur, Imaziɣen anda ma llan. Ad t-irḥem Rebbi, ad ig Rebbi iɣsan-is di ṛṛeḥma. Nniɣ-ak tagi d sin yemdukal, yenna-yas yiwen i wayeḍ, ad nruḥ ad neḥreq. Yenna-yas winna, nekk ur tedduɣ ara. Yenna-yas winna nniḍen, ihi nekk ad ruḥeɣ, yenna-yas ad isahel Rebbi. Yekker iruḥ-d winna ḥerraga, yewweḍ-d d axeddam deg yiḍ deg wass, yejmeɛ idrimen ur ideggir ara, yettceggiɛ-as-d i yemma-s 10 snin netta akken i d axeddam, asmi yuɣal ar tmurt, iruḥ iḥewwes ɣef umeddakel-ines ad t-iwali, yufa-t yetreffa xir-is, yenna-yas a leflan, nekkini 10 snin ayagi d axeddam di lɣerba, ur deggireɣ ara idrimen, ttceggiɛeɣ-d kullec ar tmurt i yemma, ass-agi mi d-uɣaleɣ ufiɣ-k-id lḥala-agi i deg telliḍ, axir tin i deg lliɣ nekkini. Ini-as winna, ayɣer ma ur teẓriḍ ara? Ini-as ur ẓriɣ ara d acu yellan. Ini-as yax, ma akken truḥeḍ, yemma-k tɛawed zzwaǧ, d nekk i tt-yuɣen. Nniɣ-ak wagi d yiwen yehlek, iruḥ ɣer ṭṭbib, imuqel-it ṭṭbib-nni, yenna-yas a wlidi, acu ak-iniɣ, ur cikkeɣ ara ad tkemmleḍ ula s-akka ar ṣṣbeḥ. Yuɣal-d winna ɣer uxxam, yenna-yas i tmeṭṭut-is, ih mala a tameṭṭut, nekk dayen kfan wussan-iw, sewwi-yi-d aya ad t-ččeɣ, sewwi-yi-d aya, sewwi-yi-d aya, sewwi-yi-d aya, akken i ṭul n yiḍ, asmi teɛya, tenna-yas ẓiḍ ay argaz, acu ak-iniɣ. Tenna-yas keččini ṣṣbeḥ ad d-tekkreḍ temmuteḍ, nekkini ad d-kkreɣ sɛiɣ lǧanaza. Nniɣ-ak ihi wagi d yiwen, yebɣa ad d-yexḍeb yiwet teqcict, ikker iseqsa-ten, yenna-yasen a wladi, ih mala ccuruṭ-nwen acḥal? Nnan-as a wlidi, ccuruṭ-nneɣ si 10 imelyunen truḥeḍ. Ini-asen ihi aql-i ruḥeɣ. Nniɣ-ak wagi yezweǧ umeddakel-is, ikker yiwi-as les godasses. Nnan-as lɛibad ayɣer d les godasses i s-d-iwiḍ? Ini-asen axaṭer yesɛa coup franc ad t-itiri.